Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Junor 20 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorár bái Solman. Aijja Jun macór 20 tarík, duniyair rifuzi ókkolór din. Aijjar e rifuzi din ibár mazé duniyait asé dé tamám rifuzi ókkol miliyóre tarár dur dorot ókkol, tarár solafírar hál háliyot ókkol, inór babote zar zar nizor hál háliyot ókkol zahér gorér. Ar tarár asóli wotónor mazé abar wafes zaibólla bóli duniyaire dabi zanar, nizor duk dorodor hotá ókkol duniyair hañsé foóñsai. Añárár Ruáingga zati ókkol rifuzi boinné dé becá-becí bosór dóri. Aijja ei rifuzir din banaibóu dé ibár mazé cúdu kissú kissú zagar mazé túramúra NGO ókkolé rifuzir din falon goríleyó Ruáinggar tonzim ókkol, átiyaror guruf ókkol ar oinno oinno nam diyóre asé dé siyasi guruf ókkolé ei aijjar rifuzir din yiánor babote Ruáinggar duk dorot hál háliyot kibábe Ruáingga ókkol soledde, iín zahér goijjé dé bicí hom dahá giyé. Aijja ei ARA hoó dé Ruáinggar uggúa tonzimor torfóttu kissú Ruáinggar babote zahér goijjé dé héndilla dahá giyé. Tará hoitó sádde, aijja bout bosór lóti Ruáingga ókkol rifuzi boni táikke, lekin decót zai faribár honó nam nicána nái. Eén thaim ibár mazé bekkúlunottu ettefakor sáte táki, ettefakor sáte soliyóre bekkúlun wotónot zai faribállai mouka nela foribóu. Fitna fasadottú duró táka forér, endilla hoiyóre tará zahér goijjé dé dahá giyé. Añárár Ruáingga zati ókkol becá-becí bosór dóri zulumor cíkar boinné. Ehóno zulumor tole así. Yiáñ tok ke nizor wotónor foijjonto hárai félaiyé. Eén woktór mazé añáráttu elóm cíkka bará forér, ettefakore mozbut gorá forér, ekzonollái arekzonor dilor mazé ador foida gorá forér, decór ador ar decór koumi dorot yián bekkúnor dilor bútor raká forér. Zodi céndilla nóoiyóre zar zar bóte tete zóra zóra tákile añára zibon bór nizor wotón nodekíyum. Añára zar zar fet tete bóraito sair hoilé fura koum báci zaiyum boi. Yián becá-becí gouror sáte matát rakí solon saá bóli Ruáinggar murobbi ókkole hoór. Uggúa koumottú maa bóinaindor izzot hoó de híyan becá-becí kimoti. Hás gorí musúlman óiye eén hoilé taráttu maa bóinaindor izzot, forda yián bicí zoruri. Lekin afsús, Ruáinggar bútoror hálot ekká soó. Uggúa maiyafua hóraf ók yá gom ók, ei maiyafuaré dóriyóre lenda funda gorí bidhiyo goríyóre nizeyó sar, ar zonoró dahár. Endilla óile e Ruáingga koum ókkol hoddúr tolat fori giyé dé, e hotágan ekká onora matár mazé rakíyóre sinta gorí soó. Eçé Facebook, YouTubeor ain mutabek hélaf óibo dé tálla añára bidhiyogán zahér bahér tulí notulir. Uggúa maiyafua zibáre kissú fuainde dóriyóre lenda funda goríyóre bidhiyo gorér. Ar maiyafuaré marer. E maiyafuaré kiyólla marer dé, hontú ainné dé, yián hon añára nozaní. Lekin e maiyafua óilde Ruáinggar maiyafua. Hádesagan bistarito kemp 9 lombóror Rohimullar góror mazé goitté. Ar ze fuainnúne biyaddofi gorér, beizzoti gorér, e fuainnún óilde aró sulloi bazai asé dé fuain. E hotágan rifuzir kemottu kissú Ruáingga ókkole añárar ARN News Channelor ofisor mazé hoi aiccé dé hé mutabek zana giyé dé. Añárar Ruáinggar zati ókkol bout dóronor dolor nam diyóre hátiyar dóijje, maa bóinaindor izzotor hefazot goríbo buli hoi, koumoré hefazot dibo buli hoi. Lekin aziya maa bóinaindor izzotoré onlainor mazé bidhiyo zoriya tosnos gorér, eén óile tóile tará hoiyé dé hotá loi, e gorédde ham loi miler né? Ó bazi ókkol, onorá sinta gorí soó, añárar koumor maiyafua gom ók, hóraf ók, e maiyafua híba Ruáinggar namot óile yián óilde Ruáinggar izzot. Ei maiyafua beizzot óile Ruáingga beizzoti, Ruáinggar nam hóraf. Ela ettóran foijjonto báfi nozaníyoré Ruáingaré Ruáingaye beizzot gorér en hoilé oinno koume kiyólla añáráre beizzoti nogoittó? Ar ze maincé, e ze fuainníne e biyadofigín goijjé, e fuain iínottú yó maa bóin nái né? Aziya éndilla eggúa zatir maiyafuaré beizzoti gorón, izzot nogorón, éndilla óile añárar Ruáingar hálot keén óibo? Eddúr loi hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.